Jadi dong sun dipati Jesus sisiana na 12 hehe mai bana siani lau mangajari dohot marjamita diaka hutana sida alai dibeke si Johannes na tahu ngido barita ni akadamina ni Kristusi. Jadi disuruh masisian na manukun ibana hodo na nairoi manang na asing dope si pai mau nami dungi hidok Jesus ma mangalusi na sida ulak mahamu bagi tahun hamu matu si Johannes si akan na bineke dohot ni ida munaon na kabe magnida do akan nama bitung na Magdala ni do akan na lupuon na gabe yas do akan na huliton na magbineke do akan na nengel na mulak mangulu do akan na mate do akan na pogos do binuan bagita na uli cala maktua do nasota gasip diau. Jadi tung laon nasida ditagingoti Jesus masih Johannes tu natorobi ahado naik idawan muna umban na lawamu tu halongonan agung na miol na niurus ni alogo do manang naik idawan muna do sahala parabit na lamot dijabun ya karaja do angko parabit na lamot manang na naik idawan muna do tahe panurirang holo udok matuhamu sumukung do ibana sian panurirang ibana don na didok ni hatawan au maksuru aki patu jolom si patuge dalan mutu jolomi na tutu do na udok kontohamu dangadong na hesian jolma na tinubuhon di pagupuan na umbalga sian si Johannes padiri alai ala na umepepe na di bagasan harajo banwa kicangi umbalga do sian ibana alai olat ni aka ari ni si Johannes padiri tujoloon si gogo do harajo banwa kicangi cala si bain aka si bain gogo do mangai totsa aitab si Johannes na panuriangon ni sudi aka panuriang doot patiki jadi molotak tak buha munai ibana do selia na nairoi hamu akan na bengol hamu mai alai tuwe sebota hepa tudos soku bangsoon tudos manasida tudak dadak na hudu di pawonanan akan naman jojo dia kadongan naman akan naman jojo dia kadongan na daknanak mantok upalui hami suling di jolomu so hagungan nok to hamu adung upatu begion hami tu hamu so saut hamu langis aina godo si Johannes dampak papangan dampak minum kabe dipadok si bulis do digana aigo anak di jolmai na ulo mangan jara minum gabe didok di halakon si papangan mago jala si sobutu aku ale ni si jalobio dohot pagusa gabe pitok do habis tarali di pitori aka papainan nai dungi ditogi Jesus mahuta akan naung gomodang magnida hagogo nai ala sumuba gohana zida dinado magjea maho korasin magjea maho Betsaida ai out huta tius do siron di pamasa hagogoon akan masa di hamu dan taban sopa uba na gohana da ujui magabitun goni hudul yogu akum ni hudok madi hamu neang do si taonon di pangisini huta tikus do siron di ari umi magtibakon si taonon muna ia hoka pegnaum dan napinatibu ho go di langitan sida buhonoton do ho satu api nagoko ai au di huta sulung di pamasa hagogon akan nama ujui ma di dok Jesus hatana songonon hupuji ho amang Tuhan namang gomgomi banua gijang do hota noon
ala ditambo di koko ala ditambo di koko hatais ya jolo ni akan napistak doh namagoha gabe di papatak hoi tu akasio di honoton olo amang ai ido di haro mohon koham hian salhut nai nungari basa damang tuau asadanga dong natumada anaki dukoni amai be danga dong natumadai ia soholan anaki akup ni na pinoda ani anaki mangihuton lomoni wahana goma hamu tuau hamu akan aloja jalana sokat asau pasonang hamu cakon hamu ma agaku maguguh ma hamu tuau aina labok tuau jalana siaget magoha asadapotan hasonangan to dimuda ai labok tu agaku jalaneang do dohot nahu babok saton